êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm kdrŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê, čăm rơ̆ng hlŏng lar. Snăn lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp anei jih êpul ah msĕ si ti ala čar Thái Lan, leh anăn ti ala čar tăp ngư čư̆ čhiăng, leh anăn čiăng hưn mthâo kơ jih jang klei, msĕ si klei mrâo, kâo tuôm hưn lu blư̆, tuôm bi mthâo djuê ana drei lu blư̆. Snăn jih klei si ngă, snăn ti hruê sa jing hruê mgi, tức mgi jing ti čar Mi dih, jing hruê kjuh. Snăn, pap mñai, hruê, drei hruê sa ñu jing hruê kjuh. Snăn ti hruê 25, mlan 10, thŭn 2022, snăn ti ala čar Amêrik, jing phŭn bruă dơ̆ng mơ̆ng ala čar kbŭt rŏng lăn, leh anăn hŏng ala čar Canada, snăn lŏ bi kƀĭn prŏng sa blư̆ dơ̆ng. Yua ya ngă kơ klei anak Đêga ala tăp ngư čư̆ čhiăng drei dôk jưh kđap. Snăn jing mâo hlăm anăn msĕ si wa Mčăm lŏ nao bi kƀĭn dơ̆ng hŏng kbŭt čar gŭm, leh anăn kyua kơ klei anak Đêga čư̆ čhiăng drei arăng ktư̆ juă găp anei jih êpul. Msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn. Snăn hruê bi kƀĭn anăn jing hjăn wa, leh anăn mbĭt hŏng kbŭt čar gŭm. Čiăng kơ bruă anak Đêga čư̆ čhiăng drei dôk jưh kđap ti ala čar Thái Lan. Snăn kbŭt čar gŭm arăng dôk uêñ pap, arăng dôk ktuê dlăng kơ klei knŭk kna Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai kơ grăp mnĭt mmông, găp anei jih êpul. Msĕ snăn. Snăn jing arăng bi kƀĭn lu blư̆, msĕ si hruê 28 mlan 6 thŭn 2022, ti krah msĕ si ñu pia Washington DC, Nhà Trắng, về vấn đề tôn giáo toàn cầu ti ih ƀuh leh. Snăn anei arăng tuôm trông čhai leh iêu wĭt nao hriê, msĕ si wa Rlan Ngôl, jing lu blư̆ arăng êmuh. Yua ñu yơh, jing kơ jih jang djuê ana anak Đêga čư̆ čhiăng drei, jing ñu pia kŏ arăng ƀâo hlâo arăng yap. Yua ya ngă, drei ƀuh msĕ si dơ̆ng mơ̆ng ala dap ngư čư̆ čhiăng. Hlei pô, snăn aê khua drei jing msĕ si Y Kơ Ksơr, ñu luč rai ñu djiê leh. Snăn ñu jao kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei jing lu mnuih ti ala dap ngư čư̆ čhiăng msĕ si thŭn 2001. Amâo mâo pô jhŏng mă ôh. Snăn huĭ kơ klei djiê, ñu pia djiê hlăm kđeh. Lu snăk mnuih. Msĕ si aê khua păn kŏ Y Kơ Ksơr jao, ƀiădah amâo mâo jhŏng mă tŭ ôh. Kăn jhŏng ngă bruă rei. Snăn, knŏng đăo Aê Diê mơ̆ng mang đuč. Jao kơ msĕ si Siu Kim ñu kăn jhŏng rei. Leh anăn jao kơ lu mnuih mkăn đa đa, amâo mâo jhŏng ôh. Yua ya ngă, huĭ kơ klei knŭk kna Yuăn klin thâo, leh knŭk kna Yuăn klin bi mdjiê. Snăn ƀiădah tinăn hlei pô ñu pia bất chấp dŏ nguy hiểm tính mạng hlei pô anăn jing wa Rlan Ngôl, leh anăn msĕ si ayŏng Ama Trương. Jhŏng hriê truh ti ala dap ngư čư̆ čhiăng drei. Snăn truh kơ ti ƀuôn Dhă, hlŏng kơ ƀuôn U, kâo amâo lač anăn ôh. Hlŏng kơ ƀuôn Lia, msĕ snăn. Snăn jih klei anăn, phung anăn yơh ñu jhŏng. Snăn phung anăn jhŏng, snăn dơ̆ng mơ̆ng anăn, ñu mâo klei dưi, dơ̆ng mơ̆ng trại Ratanakiri, hlŏng truh kơ, ñu pia Mondulkiri, hlŏng truh kơ hruê mlam anei. Kbŭt čar gŭm arăng dôk ktuê dlăng. Arăng dôk êmuh duah, kơ jih mnuih arăng êmuh, arăng amâo wơr ôh ñu, jing wa Mčăm, ñu jing msĕ si phŭn knhal tuč. Yua ya ngă lu bruă anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Msĕ si arăng duê đưm, msĕ si Êđê drei lač. Tô mâo ti krah sang anăn mâo pô djiê. Ñu nao. Ya ñu mă nao. Amâo djŏ djuê ana ñu ôh. Ñu nao, si ngă ñu ngă, ñu dôk dơ̆ng, Êđê găr đuĕ, êgah jơ̆ng ñu đuĕ, ñu dôk guôn, êgah tluôn ñu đuĕ. Ñu amâo mâo dôk tơl tuč ruê̆ ôh, kyua ya ngă amâo djŏ djuê ana ñu ôh. Snăn mơh kơ klei krŭ đĭ čar anei. Hlei pô thâo khăp, Ih ktuê dlăng kơ ñu. Ñu nao dơ̆ng mơ̆ng phŭn hlŏng truh kơ ară anei hĭn ñu amâo mâo bi mlih ôh. Snăn drei ƀuh ñu khăp kơ djuê ana, ñu khăp kơ lăn čar. Leh anăn kbŭt čar gŭm ăt khăp kơ ñu mơh, msĕ si wa Mčăp. Ñu amâo tuôm bi mlih, ñu amâo tuôm tloh ênuê ôh. Ñu nao ƀrư̆, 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 ƀrư̆ msĕ si ñu pia. Dŏ Êđê duê đĭng đưng krua gui sưng, gui sang đuĕ hiu. Ñu nao ƀrư̆, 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 ƀrư̆. Jih klei anăn, snăn bruă ñu ngă. Si ngă, ala čar rŏng lăn thâo. Kbŭt čar gŭm thâo. Ñu pia, hing kơ yang ang kơ čư̆ thư̆ thư riman ƀâo brŭ êbŭng. Snăn ti anăp anei, jing hruê 25, mlan 10, thŭn 2022. Kbŭt čar gŭm lŏ bi kƀĭn dơ̆ng leh iêu wa Ralan Ngôl dơ̆ng, lŏ nao mtuôm, kyua kơ klei anak Đêga jih jang dôk jưh đăp, găp ni jih pul. Kâo hưn thâo, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, hlŏng ti ala čar Việt Nam, leh hlŏng kơ ala čar Amêrik ăt msĕ mơh. Snăn kơ jih jang klei anăn. Snăn, drei dôk ti ala čar Thái Lan, čiăng bi mâo msĕ si sa klei, sa klei čang hmăng, sa klei ñu pia sa ai mtrŭm mbĭt, ya klei điêt prŏng êmŏng wang. Leh phung ala čar dap ngư jih jang drei ăt msĕ mơh, diih kâo tuôm hmư̆ leh kâo hưn thâo. Grăp blư̆ kâo lač. Grăp blư̆ kâo mđung, grăp blư̆ kâo blŭ. Snăn ñu mâo êbeh kơ 90 boh msĕ si sang Aê Diê, khŏl êngiê hjăn. Yua ya ngă, drei amâo mâo čiăng kơ klei knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă ôh. Snăn diñu jhŏng hưn dah, diñu jhŏng kwưh kâo kơ knŭk kna Yuăn klin, brei hmei đăo khŏl êngiê hjăn, brei hmei đuĕ kbưi khŏl êngiê hjăn, mơ̆ng knŭk kna Yuăn klin, mơ̆ng klei diih ktư̆ juă. Si ngă ñu ngă, ñu čih hră, ti anôk ñu mĭt, snăn mrô sa ñu mĭt hlăm msĕ si sang xã. Tal dua ti sang huyện. Tal tlâo ti tỉnh, tal pă ti trung ương, ti Hà Nội, kơ Phạm Minh Chính. Snăn drei ƀuh, ñu jhŏng snăk găp ni jih pul ah. Êbeh kơ 90 boh gŏ sang, msĕ Aê Diê, 90 boh sang Aê Diê. Ñu nao khŏl êngiê hjăn. Amâo mâo čiăng lệ thuộc kơ knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă ôh. Yua ya ngă, grăp anôk, grăp êpul, grăp alŭ, grăp kwar, grăp krĭng. Mă prăk mguôp hruê kjuh, leh anăn mă prăk sa kdrêč, ñu pia sa kdrêč hlăm êtuh, sa kdrêč êtuh. Grăp mlan nao mguôp kơ Tổng Liên Hội leh ba kơ Tổng Liên Hội miền Nam Việt Nam. Bi djuê ana Đêga drei amâo mâo ôh, knap snăk, djăp dŏ dô, drei tuh nao prăk mah kơ knŭk kna Yuăn klin, snăn djuê ana drei amâo čiăng ôh. Snăn digơ̆ đuĕ mdhê. Snăn kơ jih jang klei anăn, drei ƀuh si ngă, snăn jing hlei pô, anăn jing Yuăn klin ktư̆ juă drei. Ƀiădah jih hlăm anăn, snăn drei ƀuh, kơ bruă anăn, jing anak Đêga jih jang drei jhŏng đuĕ mdhê. Amâo čiăng kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai. Dơ̆ng mơ̆ng ala dap ngư jih jang leh anăn hlŏng drei ti ala čar Thái Lan ăt msĕ mơh. Brei drei nao sa ai mtrŭm mbĭt, brei drei jhŏng msĕ si diñu. Leh anăn hlŏng truh kơ amiêt awa drei ala čar Mi ăt msĕ mơh. Brei drei jhŏng jih jang sa ai, thâo khăp jih jang sa ai. Drei nao sa pruê̆ ruê̆ sa êlan. Hlei pô arăng mgơ̆ng, hlei pô arăng tui duah, hlei pô arăng êmuh, brei pô anăn êjai. Leh tơdah leh jing bruă, ruê̆ bruă snăn drei lŏ ruah dơ̆ng. Tơdah ñu amâo mâo khả năng ôh, tô hmô, ñu amâo đei thâo êlam ôh, brei hlei pô ti tluôn anăn, ñu thâo drei dưm pô anăn. Snăn kơ drei srăng jing bruă. Bi tơdah ih amâo ư ôh ñu tô hmô sa čô anăn. Ih amâo brei ôh ñu, ih čiăng kơ pô mkăn, ƀiădah pô mkăn si ngă ñu mă bruă sĭt mơh. Ñu khăp kơ djuê ana sĭt mơh. Leh anăn arăng tui duah ñu sĭt mơh, amâo mâo ôh. Dŏ amâo mâo anăn drei dleh. Dŏ drei duah jing mă drei pô anăn dleh. Ya ngă arăng amâo thâo. Msĕ si hmei dôk ti ala čar Thái Lan ăt msĕ mơh. Tơdah hmei duah mjing mă hmei pô, ngă mă hmei pô, kŏ krei asei hjăn, sĭt nik êbeh kơ 90 boh gŏ sang Aê Diê đăo khŏl êngiê hjăn ti ala čar Việt Nam, mông anei ñu djiê jih yơh. Snăn brei diih nao mâo kbŭt čar gŭm mbĭt, hlei pô arăng tŭ ư, hlei pô arăng khăp čiăng. Dŏ anăn yơh drei dưm. Yua ya ngă arăng dê arăng ksiêm leh. Msĕ si kâo lač mơ̆ng knuê. Ih brei mnuih mkăn ti Gia Lai, jhŏng mơh ñu mă bruă anăn. Mục sư brei msĕ si djuê ana drei lŏ kgŭ ur krao kơ klei Yuăn ktư̆ juă ngă jhat ƀai plah mă lăn ala djuh, klei êngiê amâo mâo, klei đăo amâo pô jhŏng mơh, amâo mâo ôh. Knŏng wa Ralan Ngôl. Dơ̆ng mơ̆ng Gia Lai, hlŏng kơ Pleiku, Kon Tum, hlŏng kơ Dak Lak, hlŏng kơ Dak Nông. Ƀiădah rơ̆t ti Dak Nông amâo mâo mnuih ôh. Snăn ñu jhŏng gŭ, snăn kbŭt čar gŭm dôk tui dlăng kơ ñu. Leh anăn ñu amâo mâo tloh ênuê ôh. Bruă klei ñu čiăng. Tui arăng ñu mduôn. Snăn găp djuê pul ah. Snăn kâo hưn thâo brei diih thâo. Amâo djŏ ôh ñu, đa lač ôh Jrai, đa lač ôh Mnông, đa lač ôh Êđê. Hlei arăng khăp čiăng, hlei arăng mgơ̆ng, hlei arăng dưm brei drei hluê pô anăn yơh. Bi dah drei nao hjăn drei msĕ si kâo lač. Hmei dôk ti ala čar Thái Lan anei. Hjăn hmei yơh. Hmei ngă mă hŏng mnuih ala čar Việt Nam yơh. Arăng nao dlăng mơ̆, quốc tế arăng thâo mơ̆, amâo thâo ôh. Leh jih klei amâo mâo thâo dih si ngă, hlăm sang war dih ñu nao. 15 thŭn, 20 thŭn. Amâo mâo pô nao dlăng ôh, yua ih ngă amâo djŏ êlan ôh. Snăn jih jang klei ngă, brei phung drei, ñu pia dlăng bi klă, êbat bi djŏ. Snăn kơh drei srăng mâo klei dưi. Tơdah drei ngă amâo mâo djŏ hŏng kbŭt čar gŭm, amâo mâo thâo ôh drei duah mjing mă hjăn drei, drei amâo srăng dưi ôh. Yua ya ngă, Yuăn srăng bi rai yơh, Yuăn srăng bi mdjiê jih yơh, amâo mâo pô lač kơ Yuăn ôh. Yua amâo djŏ arăng, arăng amâo thâo. Djăp dŏ ih êbat, djăp dŏ ih êran, djăp êlan ih nao. Ih phải nao hluê, msĕ si ñu pia aduôn knuih êdưm, leh nao djŏ êlan pruê̆ ñu. Snăn kơh arăng tŭ ư, leh arăng tŭ ư, arăng srăng nao lač, arăng srăng nao ghă. Ñu pia hlăm êlan klei đăo, tơdah Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlei pô lŏ dưi ngă kơ Aê Diê? Snăn mơh bruă hlăm kđeh. Tơdah Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc ñu dôk mbĭt hŏng ih, hlei pô lŏ dưi hŏng Liên Hiệp Quốc? Amâo mâo pô lŏ dưi ôh. Snăn mơh brei drei thâo ksiêm msĕ snăn. Drei srăng mâo klei dưi. Drei srăng tŭ dưn kơ djuê ana găp ni jih pul. Tơdah drei nao nao msĕ si jih jang bruă, drei amâo mâo ktuê ôh drei nao mă. Kâo lĕ čiăng hjăn kâo, ih čiăng hjăn ih mơh leh mjing mă, ngă mă, dŏ anăn drei mdjiê djuê ana drei pô yơh. Yua ngă arăng amâo mâo thâo drei ôh. Snăn jih jang drei ngă. Drei mâo pruê̆, drei mâo êlan, drei mâo klông. Msĕ si kâo lač kơ wa Rala Ngôl Knuê. Wa ñu khăp sĭt, ñu čiăng sĭt kơ djuê ana, ñu čiăng tlaih kơ djuê ana drei. Arăng dôk ktư̆ juă, arăng dôk bi mdjiê, ñu uêñ pap, ñu čŏk, ñu hia, ñu ur. Ênguôt snăk dlăng. Amâo djŏ hjăn ñu ôh, lu snăk. Wăt Êđê mâo, Mnông mâo, Mnhar mâo, Jring Jrai, lu snăk. Djuê ana drei dôk ala čar Mi khăp čiăng kơ klei anăn. Ƀiădah kâo amâo dưi bŏ anăn diih ôh. Tơdah kâo bŏ anăn diih, diih lač gỡ hĕ video anei. Diih lač anăn hĕ, anăn kâo amâo dưi ôh. Bi wa Rala Ngôl ñu cho phép. Si kâo čiăng blŭ, si kâo čiăng pia. Msĕ snăn. Amâo djŏ kâo blŭ jhat, amâo djŏ kâo blŭ ƀai ôh. Kâo blŭ bi mni kơ diih thâo khăp kơ yang ƀuôn, thâo khăp kơ ƀuôn sang, amâo guôn prăk, amâo guôn mah ôh. Kâo ƀuh klei khăp čiăng msĕ si kâo lač wa Rala Ngôl. Hlei pô? Rala Ngôl, arăng bi êmut snăk. Rala Čung. Tơdah mâo mă anăn, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ka lač ôh kđeh anăn. Ƀŭk ăt ñu mbha mơh, ya ngă ñu ăl ktang tĭt mtam yơh. Hlei pô ñu ăl? Mnuih thâo khăp kơ ƀuôn sang, thâo khăp kơ yang ƀuôn. Čiăng tlaih mơ̆ng klei ñu ktư̆ juă, mơ̆ng klei ñu plah mă lăn ala djuh. Čiăng mă wĭt lăn ala djuh drei. Snăn ñu bi êmut snăk kơ pô anăn găp ni jih pul. Ka lač ôh wa, kâo ară anei hĭn ăt ñu bi êmut mơh, ñu čiăng hriê mă kâo tinei mơh. Ƀiădah kâo amâo huĭ ôh, kâo jao jih klei anăn kơ Aê Diê. Kâo mâo Aê Diê. Tui si Aê Diê. Diih ƀuh si ngă, diih ƀuh kơ asei mlei kâo, diih thâo leh kâo. Ti anôk kâo mă bruă, ya dôk kâo hriăm, si ngă kâo, diih thâo jih yơh. Ƀiădah kâo amâo huĭ ôh, kâo amâo huĭ, kâo jao jih kơ Aê Diê. Kâo jao jih kơ yang ƀuôn. Tơdah ñu pia knŭk kna Yuăn klin Việt Nam mă kâo bi mdjiê, kâo lui mă ai, ñu bi mdjiê kâo jao jih kơ ñu. Ƀiădah khă ñu dưi mă, msĕ snăn yơh. Tơdah leh ñu bi mdjiê kâo, diih ăt ƀuh mơh. Amâo mâo ñu pia hŏ mnĭt mmông ôh. Kâo ur kơ knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă djuê ana drei, kâo ur kơ ñu plah mă lăn ala djuh drei, kâo ur kơ ñu ngă jhat ƀai djuê ana Đêga drei. Amâo mdê ôh wa Rala Ngôl, Rala Čung. Kâo brei diih thâo snăn yơh. Leh anăn si ngă, kâo ñu pia tơdah djiê, ăt sa boh diih čiăng ƀuh mơh. Hlei pô, Y Thanh Y Ban, ñu jhŏng hưn ti anăp knŭk kna Yuăn klin, leh ñu jhŏng hưn ti anăp kbŭt čar gŭm, ñu amâo huĭ kơ klei djiê ôh. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn jih klei anăn, diih srăng lač kơ kâo snăn. Lu snăk mnuih lač. Si ñu lač, ñu lač ih ngă gơ̆ kênh Biển Đông anăn ñu lač. Kâo dê sa mlan lĕ kâo mâo 80.000 đô la. Sa video lĕ, kâo lač 1.000 đô la mtam yơh arăng dlăng. Gơ̆ 700.000, 800.000 mnuih dlăng, 1 tỷ mtam yơh. Snăn ñu mâo prăk mơai. Ƀiădah kâo dê kâo amâo mâo prăk ôh. Bi kâo tui duah prăk. Ih tui duah prăk, lu mnuih duah prăk. Bi bruă dŏ Yuăn bi mdjiê djuê ana drei. Hlei lŏ ur brei? Hlei lŏ lač brei? Arăng thâo mơh? Arăng amâo mâo thâo ôh. Snăn kâo lač pap mñai, kâo amâo mâo djŏ dŏ anăn ôh. Kâo thâo mơh dŏ anăn, klei Yuăn ăt kâo thâo mơh. Ƀiădah kâo amâo mâo čiăng dŏ anăn ôh. Tơdah mâo prăk ăt kâo čiăng mơh, prăk sang kâo, prăk pưk kâo, prăk êsăng êdeh kâo. Ƀiădah bi kâo klei mĭn kâo, kơ ƀuôn sang kâo, kơ yang ƀuôn kâo. kơ anak Đêga čư̆ čhiăng kâo. Ñu đuôm leh hlăm dlô kâo, kâo hriê kyua kơ Yuăn tiŏ bi mdjiê, djŏ kâo hriê ai mang ôh. Snăn găp djuê jih pul ah. Snăn kâo brei diih thâo, kâo amâo čiăng ôh kâo lač klei kơ prăk. Djŏ kâo amâo čiăng ôh dah amiêt ñu khăp kơ kâo, kâo mă mơh, dah awa ñu mơĭt kơ kâo, kâo mă mơh. Prăk pưk prăk sang kâo, kâo mă prăk êdeh kâo. Ƀiădah bi tơdah ih lač duah ngă mbliư̆ kênh kâo anei brei ngă dŏ mă dŏ prăk Biển Đông anăn prăk Bà Hằng. No, Mi lač kâo amâo čiăng ôh. Snăn kâo brei lač, dám lač snăn. Kâo thâo kâo blŭ klei Yuăn ya, kâo amâo thâo, kâo hriăm hră mơh, amâo djŏ amâo hriăm hră găp djuê jih pul. Ƀiădah kâo čiăng kơ hlei pô bi mdjiê drei, hlei pô ngă jhat ƀai kơ drei, hlei pô ktư̆ juă drei, brei hưn čiăng arăng thâo. Leh arăng bi mkra, leh anăn arăng srăng bi wĭt lăn ala êa djuh drei. Anôk amĭ dưr la, ama dưr sôk drei, mnuih ñu bi mdjiê, mnuih ñu tlŏ koh, brei ñu čiu. Snăn kâo čiăng, găp djuê jih pul. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭ hmư̆ sang đŭng asăp blŭ, Êđê Mdrak News êdei, knŏng dŭm anăn, lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êran kơ lăn čar, wang biêng lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săng trŏ. Hnŭk ênang.